kok borok kok rubaini laibumao koklop sikurung tei resapna kurung kumut ranjan depurmao khoroksa bini asaima salongkha 1923 BC ni 5th February talo bini asaimani thayungkha Agartala ni Krishnanagar amsayo bo khoroksa kok rubai kurung tei social worker hini bo sinijagui tongo bo kok borok simia kok borok ni logi Bengali kok rok bai bo simung rok suyo 1996 BC o yakrai mungoi kangsa bijap tikhlaijago a bijabo koklop tei rechap mung bai dalogoi tikhlaijak bini tei kangsa koklop bijap ni mung wngkha Hasuk Ringma abo 1995 BC o tikhlaijago koklop thaisa suinani thangki bini bukao kaisa kha dukmani eba tongthokmani abutui mungsa pher tongnani nango abo haino naisingma koklop suinai Kumudranjan Depormabo mungsasuk pher eba bukao dukma tongmani bagino o koklop no suikena hinui khakhaio naisingma koklop suijakmani ukulok ni kothoma kubun bijap rogobo kisamisa khurjajak nugo aborok nainaki saimano bini langmao jora kaisa pher kotorma phaimani ulono bo o koklop no suyo naisingma koklop 1983 BC o sui karingjago naisingma koklop suimani uklogo kothoma wngkha norok jotono saimano 1980 BC ni patimung baksabono asisonni danga hinibo sinijago o patimungo borok rok bomohai birman tekto tei jungjal lokatikha baksa busa kumaka baksa ba busai kumajakka baksa ba buma bupa abo haike logiwo nok huk bebak no kumajago o patimungo Kumudranjan Depormani nok huk sokjagoi rijago bini o koklopo o patimung no tui no suijak o patimung no tui belai bukao dukho nangjakka suinai Kumudranjan Deporma asok jora suinai ni sinimung tei suinai bahai jorao bahai ki a koklop rok no suikha aborok no tui salaikha hinkhe tabuk chwng bini suijak naisingma koklop no porioi nailai ano o sal buphur phaino hinui ang naisingui tongkha jephuru nung ang hinlaiyawi nini ani hinlaiyawi tomung sitra wngma rok tei tonglakha kok wngkha asisoni dangao suinaini nok huk sokjago a jorao bo belai kheno bukao dukho nangjakha a dukho nangmani jorao no bo o koklop no suio koklop nugo o sal buphuru phaino hinui suinai wansuk hasteo kwangma tanlai phillai dofa bai dofa naisikle maya khoroksa bai tei khoroksa naisikle maya nini ani abo hairok hinui kubangma walaimung suklaimung tanlai phillai wngmani bo wansugo aboni yakni yoknani hingkhe chung nini ani hinlaiyawi bulai toklai wngyawi kaisa jagao kai jotono pal baksa khe tongmani bo abutui salrokno no naisingui tongo bebak no chini wansugui tonglainai kha kubagui wngoi thansa wansukma thansa sakduk bukha a kok butangni bisingo bisingtui koklopnai abono sao chung tong kachang tongnani hingka hingkhe walai sulai walai bulai kurikhe tongnani hingka hingkhe bebak chini bukhano chung thansa khai tonglaina nangnai tei suinai abo wansuk no bebak no chini abono chung baglaiwi jani jamanthai nakha hingkhe walai bulai tanlai soklai abutui rok tonglak jotono borok munisu kha thansa khe tonglaikha hingkhe
abutui salrok tei paiglak suinai abutui jorano no naisingui tongo hinui koklop ni bisingtwi saka aboni ulo nugo jaiti duk songduk mung khani komolui thangnai khetoni ail deshni ari kaisa ari subaiui kaisa ongnai kok butang ni bisingtwi abono saka 1980 ni patimung jorao wansa tiprasa hinui kaisa wansukmung hamyangui tanlai bilai onglaimani hinkhe suinai abono sao nung khai tiprasa nung wansa ahai hinui kok panglaiyawi pal no thanjakhe tongmani bagui aro ang wansa oro ang tiprasa hai hin kok panglaiyawi wansa tiprasa ni bisingo je ari tongmani bukha dukmani aborokno khibui yakhnui thanjakhe tongmani abutui rokno wansukmung riui no suinai koklop wansukmung kuthuk rikha kebo no satok kwlak tei buklak toklak tei elekana khlai kwlak naislai kwlak tei koklopnai kok butangni bisingtwi obono sana naio jung wansa tiprasa nini ani hinlaiui ari swnamui tongmani bukhao dugui tongmani tumung borokni bisingo ari bukhao dungmani kumari rohor mangkha hinkhe kebo no satoklai kwlak kebo bulai toklai bo onglak tei jotono kha baksa khe tonglainai borokni bisingo naislaimung kha dukmung abutui wansuk sitra bo tonglak bwkhak korui rwlainai borokni manthai oro suinai sana naikha tumung chini bisingo ari no hui khibui mangkha hinkhe jotono bwkhak khulogui jani manthai borokni manthai no rwlainai keboni manthai kebo segui nalai kwlak gwnang rok baithang phai kurui rok no tisaui nanai borok bai borok baksa ongui tonglainai ang naisingui tongkha sal buphuru phainai suinai oro abono sana naikha chini dofa hodani bisingo kwrui gwnang nini ani hinui seklaimani kok panglaimani walai sulai wngmani tumung chini bisingo abutui rok kwrui hinkhe jotono pal baksa khe jani manthai nalainai tei bukha korui no jani manthai bo riui rinai abutui wngkha hinkhe gwnang rok bo kwrui rok no chubanai sak baithang thangui bungni manthai soktai rinai suinai sal rok no naisingui tongo tamoni hinkha hinkhe bo 1980 ni patimungo belai kheno dukho manjajak bini sakni nok huk soksaui rijak afuru bo khachungo tumung ha sakao nini ani nok huk bebak no kumajakha aboni bagui no suinai sana naio abo hai sal kaham buphurzani phaino jefuru nini ani himyawi jotono tal baksa tang baksa khe tonglainai khao bukhao dukmani kwrui khlaiui ari kwrui khlaiui bini koklop borok dofa rokno tui wansukmung kuthuk riui sui phunukjak tamoni hinba koklopni bisingtwi nung ang nini ani hinui kok panglaimano norui kha baksa tong baksa kwchang khe tongna muchungnai borok rokno rwgui yasi surui koklop suijakha koklopnai bini naisingma koklopni bisingtwi phainai salo dofao kwthalaiya dofao kwthalai tong kwchang tong kaham kwrui gwnang kwrui abutui salno naisingui tongjakha tamoni hinba ha gwnangui nung ang nini ani
abutui seklai puilai khoroksa bai tei khoroksani bisingo gwdalaima kwrwikha thansa wnglaimung kwrwikha abutui tong sitra rokno khibiui kha thansa kha baksa khe tonglaina bagui koklopnai sal kaham no naisingui tongjao. Borokni bisingo tei dophorokni bisingo walaimungni kok yaphang wngkha nung ang hinlaimani. Abo hai kok mani bagui no dophao hodao nung ang tei nini ani kwrwi hinkhe walaimung bulaimung tei seklaimung tonglakkhamung hodao bosong kotor bosong chikon hinlaiui naisilaimung kasao koklopnai tong kwchang uansuknai borok bo joto tong sitra no norui baksa khe tongnani muchungjaknai borok bo bebak borok bai kha thansa khe tonglaina naio. Aboni bagui no bo naijao nini ani hinyawi walaiyawi aborok no norui jotono pal baksa khe tongnani. Borok bai borok kha thansa kwchang kwchang kwthalai tongnai bosong kotor bosong chikon sakduk hinui uansukmung no norui tongnani. Tongthai ni ari hinyawi ari no komoriui gwnang rok kwrwi rok no satok kwlak kusup kwlak tamoni hinba gwnang rok baithang phaiui kwrwi rok no chubachu rilainai. Bebakni manthai bebak no manna nangnai abo hai wngkhe hau tei dophao borok bai borok baksa wngui tongui mannai koklopnai abutui sal kahamni bagui buphuru phaino hinui naisingui tongjao. Dophao satok pitok walaimung naisilaimung sejamung kwrwi wngnai haikhe